Таатта улууһун уус дьон түөлбэлээн олорор Баайаҕа нэһилиэгин олохтооҕо Надежда Дмитриевна Христофорова барытыгар дэгиттэр мындыр уус киһи. Бу күннэргэ Надежда Дмитриевна хартыына галереятыгар ийэтин уонна бэйэтин ииһин холбуу тутан быыстапка тэрийдэ. Бу туһунан сиһилии кэлэр материалга көрүөххэ. Киһи хараҕын дьиримнэтиэх дьэргэлгэн тэҥэ дьэрэлийэр кэрэ, кыбытыылаах ис эгэтин-дэгэтин кистэлэннээх сэһэнин сэгэтэ сылдьар Надежда Христофорова биир чыпчаал үлэтэ. Устан ааһар олохпут сүрүн күүһэ умайар уот кыһыл күнтэн тулабыт барыта тыыннанан, күөх чээлэй өрө анньан сир ийэ сибэккинэн симэнэн, кэрэттэн кэрэ тиһиллэн уйаҥ сүрэх олоҕу туойар, олохтон дуоһуйар. Ол да иһин айымньы өрүү харах далыгар, болҕомто киинигэр, дьон сэҥээриитигэр. Үчүгэй сылаас иэйии киирдэ. Тарбам просто кыһыйа. Ханна бүтэрбит киһи диэн буолла. Онно хайаан да дьоммун кыттыахтаахпын да. Тигэммин хата ырыынна хаста да утуйбакка эрэ олох. Хас да күнү быһа тигэн ырыынна аһыллыытыгар тимэххэ тыбытым. Сэттэ чааска таксим кэллэ. Бу дьоннорбор да көрдөрбөккө мунан уһуулу охсоммун Барбытым. Онно дьэ бырааста күн онно дьэ түгүм тахсыбыта. Сылаам. Били хаамай туох улахан үлэм ити. Хаамай кырахтанар үлэм. Күн таххарынарыттан күөх халлаан ол барыта от күөҕэ хонуу араҕас сибэкки дьонтон икки үрэх ол ойуланан таҕыста. Итинник. Оннук аха. Надежда Дмитриевна төрүөҕүттэн истибэт уратыта кини тулалыыр эйгэҕэ кэрэни, судургуга суолталааҕы өйдөөн-дьүүллээн көрөрүгэр төрүөт буолан, быычыкаайы кэрдэҕиттэн илиитинэн айарга-тутарга сыстан, өҥү-дьүһүнү дьүөрэлээн, кута-симэ тиэхтээҕин кэпсиэхтээҕин, дьэрэкээн өрөҥнөрүнэн туолар ис эйгэтин кумааҕыга ойуулуура оҕуруонан анньара. Бу дьарыктарын ийэтэ Наталья Васильевна уонна аҕата Дмитрий Дмитриевич биир бобуута-хаайыыта суох өйөөн, айарга тэптэрэн биэрэллэрэ. Аны платье эҥин тигэбин төрүт хараһыйбат этэ мама. Мин истэн эрбэр маннык баҕарар быһалаата били истэ тигин баламма буола. Ону оло били дьарыкпын кини баҕар кычык хайаабытым буолан үөрэппитэ маннык аһан биэрбитэ буолуон сөп. Төрүт нохпот этэ. Нохпот төһө даҕаны сыыһа ханты быспыт буоллахпына кини хаһан да хэмэлээбэт этэ. Уонна хата наоборот сүбэлээн биэрэр этэ. Маны бала аны илиинэн хыбыдык бүүрүктүүбүт иннэнэн. Ол онно ынырык үлэ буолар этэ. Били хыйылаҕас паайа таҥас буоллаҕа шерстяной. Ол онтон ыла дьэ ити сыыйа иискэ киирбитим. Куоракка онно-манна бардар сүөтүнэ харандаас, альбом арааһа, ону аҕалар. Ону мин дьэ тырыппайдаан дьэ онно-манна оҥоробун. Оҕо буоллам кыра. Ол онно хайдан, аны оскуолаҕа рисование, чечение уроктара бааллар этэ. Онно наһаа ымсыырар этим. Улахан кылаас оҕолоро наһаа сүдүрүүһүдүлэр этэ. Ону көрө-көрөбүн олох ымсыырар аҕай этим. Иискэ умсугуйуута дириҥээтэр дириҥээн, саҥаттан саҥаны сатыыртан, сонуну билэртэн кынаттанар, бииринэн дуоһуйан олорон хаалбат дьүккүөрдээх Надежда Дмитриевна 2009 сылга кыбытыылаах иискэ кэлбит. Бу иистэнньэҥ киһи мындырын, сатабылын, уус хараҕын, төрүттэриттэн илдьэ сылдьар дьоҕурун көрдөрөр ньыманы ис-иһиттэн сөбүлээн, бүтүннүү ыллаттаран, утуйар уутун умнуор, түмүгүн көрүөр диэри истэнэр. Бастаан мин ханна эрэ ойууну көрбүтүм һэп, чаппараах ойуута. Ону мин кырыйбыт эбиппин. Эрдэ бэлэмнээбит эбиппин һэп. Быыстапкам буоларын көрөммүн хата эрэ миэхэ ыйан биэрбит курдук туох коробочка, били чэй коробкатыгар мин кырыйбыттарбын оннук хаалыыбын аа. Үчүгэй коробка. Ол онно улан тутан көрбүтүм уза турар эбит. Ээ диэн барабын эмиэ хатын күнэ нэдиэлэ курдугунан тигэн бүтэрдим түүннэри. Просто бүтэриэхтээхпин диэмин. Ити кычыма. Кычым. Өссө чаппырааҕа уонна тугун ити маастардартан иһиттим Мария Петровна. Кини чаппырааҕа хаманна кэмэйдээҥ ээ туохтааҥын ытаттако уютун уларыппаккаан тас көрүүтүн чаппыраах быһылааҥын оҥорон ситэрэн биэр диэтэ. Онон онньу кынарым буола. Табыллыбыт үлэм ити. 2015 сыллаахха Саха сирин отуттан тахса бастыҥ иистэнньэҥэ буолан Франция ааттаах-суоллаах быыстапкатыгар кыттыытын олоҕун биир дьоллоох түгэнинэн ааҕар. Бэйэтигэр ханыылыы иэйиилээхтэри кытта чугастык алтыһыы, Франция аптаах-алыптаах тыына, салгына ураты айар эйгэ үлэлэригэр эмиэ саҥа сүүрээннэри киллэрбит. Ол онно бара сылдьаммыт ити Гагарин хос сиэнэ гиттабыта биһиэхэ Хаха сиригэр Галина диэн үчүгэй баайы кыыс нуучча уонна ол кини кэпсээбитэ итинник Гагарин туга юбилейнай сыла кэппитэ юбилейнай сыла буолар ол онно мин манна туох тэрийэбин диэбитэ онно эһиги ититэ хата кыбытыылааҕынан туох киниэхэ аналлаах панногин тиийиэххит этэ дуо диэбитэ дьэ биһи онно истэн ол наһаа да үөрбүтүм ону дьэ бары тус-туһунан хайаһан олороммут хайдах тиийиэхтээхпитин дьэ токкуйдуу токкуйдуу дьэ мин оннук гынар эбиппин дьэ человек космосе ити таххыбыта эмиэ хас эмэ куораты быһа кэрийбитэ биир сылы быһа ылдьыбыта ынырык дии кэтэстэ кэтэһэн ону кэтэһэн доммом биһэн бараммын дьэ дьэ кэлбитэ туох да кумаа баҕата туттарбыттара наһаа да махтанабын ити Людмила Петровна Жиркова диэн баара Куоракка? Куоракка ити маастар наһаа үчүгэй маастар ити кини биһини халайан дьаһайдыбыта Она Яна Викторовна Игнатьева диэн билин симэххэ директор исилэр буоламмыт бары. Инигинэн мин эрдээх баҕайы буоламмыт хүдьэйппин наһаа үөрэбин. Хаама дьоллооҕунан откам. Айар алып иэйиитинэн дьоллонор, олох кэрэтин ойуунан тиһэр Надежда Христофорова ийэтин ииһин кытта бэйэтин үлэлэрин биир быыстапкаҕа таһааран, олоҕун биир бүччүм баҕа санаатын олоххо киллэрдэ. Сүрэҕи иэтэр, илиини кычыкалатар, өссө атын соруктар биир-биир туолан, кини истиҥ, иһирэх эйгэтин кистэлэҥнээх кэпсээнин өссө истиэхпит турдаҕа. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саҥа күн, Таатта. Дьэ бу курдук ыччакка холобур буолар аҕам саастаах айар дьоҕурдаах Надежда Христофороваҕа сөбүлүүр дьарыккынан дьарыктанан өссө даҕаны доруобай, этэҥҥэ олороргор баҕарабыт.